Sri Lambalolo Ambar. Mamu. Okay. Nindavuga ijambo muri mwese. Dawuru we byatira ya mbere. Dawuru ndamutinya ashaka gushiramo ibipapuro kugira ngo ipapuro tubanda tuzirabiza aya mafaranga y'abakomediye tuyabona. Tugire Kristo. Tugire Kristo kandi. Tugire Kristo yewe. Ku izina ry'abakinnyi ba komedi muri stand up comedy, iyo bavuze stand up comedy n'abakinnyi bakina bari mu biteramo imbere y'abantu isinzi. Je rero ku izina ryabo ijambo nshikiriza nibo ngoma ni jewe. Aha turi ngaha kumbure hariho n'abandi byagoye kumva z'uburwayi, ariko n'ibindi byabafatiye birashoboka, bigora abagabo. Ni uvuga ni mukomere amashyi umutima cyane. Koma ya koperative, koma ya koperative. Uyu nawe yavuze yuko envelope y'iwacu birimo covid, noneho natekane Uburusiya bwarayirashe. Hama igikurikiye kuri ico Mutima ndamukeje cyane gose. Mutima aduteye iteka twebwe abakomedia. Hariho benshi bibaza ngo ntibarongora ngo turabaparati. Oya, jewe nije natanguye kuzana umukenyezi, tumaranye imyaka 4. Imana yampezagije ibibondo 2, umukobwa n'umuhungu, tubanye neza, akashigikira mu bikorwa byanje. Niko ndabwira Kelly akajya uzomushigikire cyane, kuko isuka yaguhaye niyo ushigikira. Tekana wa mugabo, tekana. Mutima, urugo nibanga kandi nibenga, kandi urugo rutungwa n'Imana. Ntugire ubwoba, byose birashoboka. Abandi baguhaye amabuye n'imisenyi, abandi baraguha ibyo gushariza mu nzu, inzu nayo uyiba muhazi. Tuguhaye ibigufasha gutera intege stoke, niko kaganuke tuguhaye kuri uno munsi, hanyuma rugira kuja imbere n'umupfasoni wawe. Ikintu mbasavye, habaye ikibazo muyange n'umukenyezi wawe, ntiwumvirize ibiri ku ruhande, uko ibiri ku ruhande n'ivyubaka urugo birarusambura. Muhejeje kumvikana, utore Bibiliya, urondere ivyanditswe bibaremesha ijambo ry'Imana, hanyuma mugire gute? Musenge. Igikurikira, ube hafi y'umuryango wawe, uko umuryango urahanura uvura, sivyo? Wewe ni uvura urugo, umuryango ukaguhanura. Imana ikuja imbere. Uwo twagendanye atera intambwe agushikirize agakemanyi. Turi kumwe na Raoul hamwe na Gasore Ismael na Kigingi, nawe ntibyamukundiye, ariko twari kuba turi kumwe ngaha hamwe n'abandi twari kuba turi kumwe, ariko Imana yaduhezagije twebwe dushike kuri iyo ntambwe. Sabe badufyatura agafoto turi hano. Raoul yanze kuvuga gufata ijambo kubera ko aherutse kugira concert kandi yaronse amafaranga menshi. Umwana ntitwari kuyagusaba. Tunyarutse ndekuzemba Mutima nawe mbona, reka mpamagare Christelle Muguyu, inshuti y'umuryango mushasha wa frère ndetse na madamu wiwe Claire Irakoze. Anyarutse Christelle ataboneka, ndahamagara Fanny aze, kuko dukoresha umwanya kugira ngo bize kugenda neza. Bitegure DJ Fanny, you're welcome. Le garagiste. Icyo kirato bwose cyo mu igaraje.